Paginya, siangnya, sorenya, malamnya. Waspada, batuk ini jangan dianggap sepele. Banyak orang yang mengira kalau batuk itu adalah hal yang sepele. Padahal kalau dibiarkan saja ini bisa menjadi hal yang serius. Apalagi batuknya itu udah lebih dari 2 minggu. Nah, yuk kita kenali polanya. Biasanya batuk di pagi hari itu dikarenakan lendir dari hidung naik ke tenggorokan. Nah, kalau batuknya seringnya di siang hari, di sore hari, dan juga malam hari, itu biasanya diakibatkan karena adanya alergi, asma, GERD, asam lambung, atau penyakit lainnya. Nah, untuk faktor dan penyebabnya itu banyak banget kemungkinannya. Jadi, aku sarankan kepada ayah bunda, jika batuknya sudah lebih dari 2 minggu, langsung saja datang ke dokter untuk periksa lebih lanjut. Apalagi jika batuknya disertai dengan dahak, demam, atau sesak. Nah, itu patut diwaspadai. Mau pembahasan lebih lanjut? Jangan lupa follow, like, dan komen ya.